nitwa Bea Mwiza nifuje ko twabasha kuranya Imana mu karirimbo kagufi cyane dufatikanyije hamwe nawe. Iteka nagendaga ndemerewe n'ibyaha ntihagire ikibasha kumara umubabaro ndashima umusaraba ndashima yamva nziza ariko cyane cyane ndashima Mwami Yesu iri ni itangiriro ry'umunezero wanje ahani umutwaro wavuye ku mugongo ndashima umusaraba ndashima yamva nziza ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu. Iteka nagendaga ndemerewe n'ibyaha ntihagire ikibasha kumara umubabaro ndashima umusaraba ndashima yamva nziza ariko cyane cyane ndashima Mwami Yesu iri ni itangiriro ry'umunezero wanje ahani umutwaro wavuye ku mugongo ndashima umusaraba ndashima yamva nziza ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu. Murakoze Imana ibahe umugisha.